Hais nyob zoo nawb, kuv coj nej mus saib tus tshuaj no, nws zoo ua, nws hu ua pos kuab yag hmab no na, nws zoo ua tshuaj cawm cov tib neeg es nws noj, nws nyob nruab hlis nws noj tau ib yam dab tsi es fab nws yuag na. Es nej mus de coj los mus khawb lub hauv paus cov cag hauv peb tug cag coj los rhaub rau rau nws qhov ncauj nws haus tag ces ib chim nws yuav xeev rov qab los nws yuav zoo na. Tus tshuaj pos kuab yag no nws yog ib tug tshuaj muaj nuj nqis heev tos tib neeg lawv pheej yuav mus, tab sis lawv tsis paub lawv muab khawb muag pheej pheej yig xwb os cov phooj ywg. Yog nej leej twg pom ces txhob muab khawb mus muag cia nws nyob ua tshuaj. Tus ntawm no nws yog ib tug tshuaj lawv cov laus hu tias nplooj qhwv yeeb no na, ib txwm tej los yeej hu li ntawd xwb ces yus paub li ntawd xwb. Nws ua zoo ua tshuaj mob plab kem es ib yam yus noj dab tsi tsam tsam, yus noj dab tsi tas kem tsam tsam ces yus muab khawb coj los txhoov peb tiag me me coj los noj los yeej zoo kawg nkaus li na. Thiab tus ntxiv tus no nws zoo ua tshuaj rau kab ntsig maum tshaj ko taw, yus mus de los tsoo mos mos qhwv rau kom cov plaub kab ntsig maum tawm los na. Tus no nws zoo heev li os. Tus ntxiv ntawm no kuv coj nej mus saib tus no. Tus no yog tus tshuaj, nws zoo ua tshuaj ntuav na, cov me nyuam los yog cov neeg laus es ntuav ntuav kua tsib los tag muab de coj mos, de qhov me me los mos rau haus na. Thiab tus ntxiv tus ntawm no, tus qeej dab hmab no nws zoo ua tshuaj, nws zoo ua kho poj niam mob tsev tub na. Nws lub txiv no zoo thooj ib yam li lub tab sis tsis yog nws ib leeg xwb, yuav tsum yog muaj tus txiv. Tiam sis peb teb chaws no muaj tsawg kawg nkaus li. Nyob rau peb teb chaws no kuv tsuas yog pom ob tsob nkaus xwb, tiam sis lawv muaj ib tsob ntov lawm. Thiab tus txiv muag nas kuv twb thaij tau tab sis ces kuv nrhiav tsis tau lawm. Kuv maiv ces kuv muab xuas pov tseg lawm ces tsis pom lawm na. Nej sim saib seb tus kuv de no tsis yog kuv de mus ua si na, kuv de mus ua tshuaj. Nws zoo ib yam ib lub qog noj ntshav na, tab sis nws zoo tshuaj heev li na. Kuv coj nej mus saib tus tshuaj no li no, vim hais tias nws yog ib hom tshuaj zoo thiab muaj nuj nqis kawg nkaus li. Lub ntuj tsim los rau hauv ntiaj teb no yog peb tsis paub siv ces peb muab los ua dog ua dig xwb, tab sis yog thaum peb txoj siv los nws muaj nuj nqis rau peb heev li. Tus peeb laj hmab no nws zoo ua tshuaj, nws hmoov tshaj plaws, nws thiaj li tsis raug lawv ntov. Kuv thov Vajtswv pab nws thiab kom nws tsis txhob raug lawv ntov, peb thiaj tau siv ua tshuaj na. Txiv muag nas thiab tus ntoo kua muag es lawv ib txhia lawv hu tias ntoo kaus no na, es nws zoo nkaus lub kaus na yom. Cab nws ua ib daim ib daim nplooj ko thiab tus thiab cawj hmab na, plaub yam los sib tim na, tab sis kuv nrhiav tau txhij los ntawd lawm kuv mam li tso, tab sis kuv ho muab nws ua xuav lawm ces kuv thiaj li tso tus no xwb na. Es pom thiab paub los ho kawm coj mus siv na. Tej no kuv txhob pim thaij los tso, tiam sis kuv thaij tau los kuv muab ua xuav tag lawm ces kuv thiaj tso nws ib tug li no xwb. Tus nplooj npaim loj loj nyob saud thiab na. Kuv coj nej mus saib ib tug tshuaj ko qeej na. Tus tshuaj ko qeej ntawm no nws zoo muaj nuj nqis heev, yog leej twg tsis txawj siv ces muab ntov pov tseg xwb, tab sis nws zoo siv heev li. Nws nyob hauv Hmoob tej liaj tej teb, tej qub teb los yog tej hav tauj hav nqeeb. Yam thib ib ntawm nws txoj kev zoo muaj txiaj ntsig rau tib neeg ces nws zoo siv rau ib tug tib neeg mob ko taw, chob ko taw, pos chob ko taw ntsia mus tob tob rho tsis tau. Yam thib ob nws zoo ua tshuaj mob muaj pob zeb nyob hauv tsib los yog hauv raum ces de coj los rhaub haus ces nws yuav pab tau koj kom pob zeb.